Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot aura. Lo mot aura signifia lo vent. Donèc, dins nòstre despartiment, mai d'un toponimes que li trobem aquesta racina, aub, aura. Lo platèu de Milauras, en francés plateau de Millaures, es lo nom ancian dau platèu de Mont Daufin, que receu los vents de totas las valadas dau país, Durança, d'amont e d'avau, Gorg dau Guil, Chanye, qu'es la valada de Vars, amb son afluent de la Vau d'Escrins, lo Rifbèl, e los dos torrents de Risol, just en fàcia, Palps e Chalupe. Puèi, i a lo contrasens complet que fa mai d'un gapian e mai d'un aupenc per lo toponime Belauria. Aqueste barri de Gap, onte foguèc construcha la casèrna dau quatren RCH, quatren regiment de chaçaires, e que son nom a degun rapòrt amb l'auria que nos permete d'auvir, mas que ven de la situacion ventada de l'endrech. A la revista!